फ्रेन्ड्स, वेलकम छ हजुरहरूलाई मेडिकल विथ सन्जुमा। इफ हजुरहरू नयाँ हुनुहुन्छ यो च्यानलमा भने फर्स्टमा च्यानललाई सब्सक्राइब गर्नुहोस् एन्ड बेल आइकन थिच्न नबिर्सनु होला। साथीहरू, हजुरहरूलाई थाहा नै होला 150 वटा क्वेसन नेपाल नर्सिङ काउन्सिल एक्जाममा सोध्ने गरिन्छ र ड्युरेसन भने 2.5 आवर्सको हुन्छ। 150 वटा मल्टिपल चोइस क्वेसन सोध्छ जुनमा वन मोस्ट प्रोबेबल एन्सरमा चाहिँ टिक लगाउनु पर्ने हुन्छ। नेपाल नर्सिङ काउन्सिल बेस्ड मोडल एक्जामिनेसनको यो हाम्रो सेट 4 भयो। सो द फर्स्ट क्वेसन अफ सेट 4A इज while performing suctioning the duration of the procedure is about options 1 to 2 minutes, option B 20 second, option C 15 second, option D 10 second. The right answer is option D 10 second. 10 second भन्दा बढी चाहिँ सक्सनिङ गर्यो भने चाहिँ कम्प्लिकेसन्सहरू एराइज हुन सक्छ। Question number 2. First aid management of dog bite is option A. Apply bandage, option B. Cut the area, option C. Wash the area with soap water, option D. Take to the hospital. The right answer is option C. Wash the area with soap water. अप्सन ए मा दिएको छ एप्लाई ब्यान्डेज, यो गर्छ तर वास गरिसकेपछि चाहिँ गर्छ, फर्दर ट्रिटमेन्टमा चाहिँ यो एप्लाई हुन्छ। कट द एरिया यो चाहिँ हुँदैन, कुनै पनि डग बाइट भएको छ भने एरियालाई कट गर्नु हुँदैन। अप्सन डी मा दिएको छ टेक टु द हस्पिटल, यो लास्टतिर आउँछ, रेफरलमा चाहिँ आउँछ। क्वेसन नम्बर 3. इन डिजास्टर सिचुएसन प्रायोरिटी एक्सन अफ नर्स इज अप्सन ए कल द फिजिसियन, option B hyperapnea, option C call the friend, option D tries. The right answer is option D tries. डिजास्टर सिचुएसनको बेलामा ट्राइज युज गर्छ फर्स्टमा। ट्राइज मिन्स एसेसमेन्ट अफ डिग्री अफ अर्जेन्सी टु वुन्ड्स और इलनेस टु डिसाइड द अर्डर अफ ट्रिटमेन्ट अफ अ लार्ज नम्बर अफ पेसेन्ट। यसमा कलर कोडिङ हुन्छ, 4वटा कलर हुन्छ, रेड, येलो, ग्रीन, ब्ल्याक। रेड भनेको इमर्जेन्ट, द्याट मिन्स इमिडिएट एक्सन, येलो मिन्स अर्जेन्ट, ग्रीन मिन्स नो अर्जेन्ट, ब्ल्याक मिन्स डेथ। क्वेसन नम्बर 4. एनएनसी प्रोभाइड्स नर्सिङ लाइसेन्स विच इज साइन्ड बाई अप्सन ए भाइस प्रेसिडेन्ट, अप्सन बी एक्जिक्युटिभ मेम्बर, अप्सन सी प्रेसिडेन्ट, अप्सन डी रेजिस्ट्रेटर। द राइट एन्सर इज अप्सन डी रेजिस्ट्रेटर। र अहिलेको रेजिस्ट्रार हाम्रो हुनुहुन्छ बिन्दा घिम्रे, उहाँको सिग्नेचर हुन्छ एनएनसी लाइसेन्स पेपरमा मेन फोल्डमा। क्वेसन नम्बर 5. विच अफ द फलोइङ प्रिन्सिपल एक्सप्लेन द प्रोसेस अफ रिएब्जर्प्सन्स अफ वाटर फ्रम किडनी ट्युबल्स? अप्सन ए अल्ट्रा फिल्ट्रेसन, अप्सन बी डिफ्युजन, अप्सन सी ओस्मोसिस, अप्सन डी एक्टिभ ट्रान्सपोर्ट। द राइट एन्सर इज अप्सन सी ओस्मोसिस। ओस्मोसिस प्रोसेस हुन्छ रिएब्जर्प्सन्स प्रोसेसमा। क्वेसन नम्बर 6. द क्लाइन्ट रिटर्न्स टु द युनिट फ्रम सर्जरी विथ अ ब्लड प्रेसर अफ 90/50, पल्स 132 एन्ड रेस्पिरेसन्स 30. विच एक्सन बाई द नर्स शुड रिसिभ प्रायोरिटी? अप्सन ए कन्टिन्युङ टु मोनिटर द भाइटल साइन, अप्सन बी कन्ट्याक्टिङ द फिजिसियन, अप्सन सी आस्किङ द क्लाइन्ट हाउ ही फिल्स, अप्सन डी कन्टिन्यू द पोस्ट अपरेटिभ केयर। यसको एन्सर हुन जान्छ अप्सन ए कन्टिन्युङ टु मोनिटर द भाइटल साइन। क्वेसन नम्बर 7. अ नर्स इन्टर्स अ क्लाइन्ट्स रुम टु डिस्कभर द्याट द क्लाइन्ट हेज नो पल्स और रेस्पिरेसन। आफ्टर कलिङ फर हेल्प द फर्स्ट एक्सन द नर्स विल टेक इज अप्सन ए स्टार्ट अ पेरिफेरल आइभी, अप्सन बी इनिसिएट क्लोज चेस्ट मसाज, अप्सन सी इस्टाब्लिस एन एयरवे, अप्सन डी नन। जहिले पनि फर्स्टमा एयरवेलाई फर्स्ट प्रायोरिटी दिन्छ। सो द राइट एन्सर इज अप्सन सी इस्टाब्लिस्ड एन एयरवे। क्वेसन नम्बर 8. बेस्ट टाइप अफ सल्युसन टु युज फर द इरिगेसन अफ युरिनरी क्याथेटर इज अप्सन ए डिस्टिल्ड वाटर, अप्सन बी नर्मल सलाइन, अप्सन सी ट्याप वाटर, अप्सन डी वार्म वाटर। यसको राइट एन्सर हुन्छ नर्मल सलाइन, अप्सन बी नर्मल सलाइन। क्वेसन नम्बर 9. नेजल प्याकिङ विल बी लेफ्ट फर अप्सन ए 24 आवर्स, अप्सन बी 48 आवर्स, अप्सन सी 72 आवर्स, अप्सन डी 96 आवर्स। द राइट एन्सर इज अप्सन बी 48 आवर्स. It is usually left in place for 2 to 4 days, typically 48 hours.
Question number 10. The nurse is performing a neurological assessment on a client post-right CBA, which finding, if observed by the nurse, would warrant immediate attention? Option A. Decreased level of consciousness. Option B. Loss of bladder control. Option D. Altered sensation of stimuli. Option D. Emotional ability. The right answer is option A. Decreased level of consciousness. Question number 11. Which blood gas altering would the nurse expect to occur with persistent tachycardia? Option A. PCO2 48 mm of Hg. Option B. PCO2 30 mm of Hg. Option C. PCO2 38 mm of Hg. Option D. PCO2 40 mm of Hg. इसको राइट आन्सर हुन्छ ऑप्शन बी PCO2 30 mm of Hg. Next, which of the following is appropriate route of administration of insulin? Options: intramuscular, option B intradermal, option C intravenous, option D subcutaneous. इन्सुलिन को रूट अफ एडमिनिस्ट्रेसन हुन्छ ऑप्शन डी सबक्यूटेनियस. क्वेश्चन नंबर 13. When was Nepal Nursing Council established? Option A 2050 BS, option B 2053 BS, option C 2049 BS, option D 2055 BS. The right answer is option B 2053 BS. Question number 14. If heat is transferred from one object to other by direct contact, it is option A convection, option B conduction, option C evaporation, option D radiation. जब हिट वान अब्जेक्टबाट अदर अब्जेक्टमा डाइरेक्ट ट्रान्सफर हुन्छ द्याट मिन्स दिस इज कन्डक्सन. सो द राइट आन्सर इज अप्सन बी कन्डक्सन. कन्भेक्सन मिन्स is the circular motions that happens when warmer air or a liquid which has transferred moving molecules make it less dense rises while the cool air or liquid drop down. And the evaporation means the process of turning from liquid into vapor. And the radiation means is the emission and the propagation of energy in the form of waves, ray or particles. Question number 15. Who is the president of Nepal Nursing Council? Option Ishwari Khanal, option B Tara Pokhrel, option C Chandrakala Sharma, option D Lakshmi Rai. The right answer is option C Chandrakala Sharma is the president of Nepal Nursing Council. Question number 16. Pain is measured by option A rating scale, option B pain scale, option C graphic scale, option D none of the above. Pain is measured by pain scale. So the right answer is option B pain scale. Rating scale is the set of categories designed to elicit information about a quantitative or qualitative attributes. Graphical scale is also known as linear scale. It means of visually showing the scale of a map. Next question. Which of the following technique involves the sense of sight? Sense of sight को लागि कुन चाहिँ टेक्निक युज गर्छ? Option A inspection, option B palpation, option D auscultation, option D percussion. यसको लागि युज गर्छ inspection. The right answer is option A inspection. Next question. Which of the following is abbreviation of the drops? Options capital G small tt, option B capital G small tts, option C capital D small p, option D capital D small r. Drug को लागि यूज गर्छ एब्रिभिएसन capital G and small tt. Question number 19. A nurse obtained a client's pulse and found the rate to be above the normal. The nurse documents the finding as option A tachypnea, option B hyperparaxia, option C arrhythmia, option C tachycardia. The right answer is option D tachycardia. जब हार्ट रेट नर्मल भन्दा बढी रहेछ द्याट मिन्स tachycardia. ट्याकिप्निया भनेको रेस्पिरेटरी रेट नर्मल भन्दा बढी हुनु, हाइपरेक्सिया भनेको टेम्परेचर्स बढ्नु नर्मल भन्दा, एन्ड डिसएरिथमिया भनेको इरेगुलर हार्ट बीट द्याट मिन्स टु मच स्लो और टु मच फास्ट द्याट इज इरेगुलर रिदम.
Question number 20. This is characterized by the severe symptoms relatively of short duration. Short duration को लागि के यूज गर्छ? Option A chronic illness, Option B acute illness, Option C pain, Option D syndrome. The right answer is Option B acute illness. Short duration को लागि acute illness यूज गर्छ र long duration को लागि chronic illness यूज गर्छ. नेक्स्ट क्वेसन रहेको छ हाम्रो. A nurse administers an IV solutions of 0.45 sodium chloride with respect to human blood cell. To which category of fluid does this solution belongs? जब 0.45 सोडियम क्लोराइड छ भने कुन क्याटेगोरिजमा पर्यो? अप्सन ए आइसोटोनिक, अप्सन बी हाइपोटोनिक, अप्सन सी आइसोमेट्रिक, अप्सन डी हाइपरटोनिक. यसको राइट आन्सर हुन्छ अप्सन बी हाइपोटोनिक. 0.45 सोडियम क्लोराइड यो लेस दिएको छ. सो हाइपोटोनिक. आइसोटोनिक भनेको नर्मल कन्सन्ट्रेसन जुन कन्टेन्ट हुन्छ सोडियम क्लोराइडमा त्यो भनेको 0.9 हुन्छ र 0.9 भनेको आइसोटोनिकमा आउँछ र 0.9 भन्दा कम भयो भने द्याट मिन्स हाइपोटोनिक र 0.9 भन्दा बढीमा गइरहेको छ द्याट मिन्स हाइपरटोनिक. एन्ड आइसोमेट्रिक भनेको ह्याभिङ इक्वल डाइमेन्सन. क्वेसन नम्बर 22. A patient is to have gastric cabbage. In which position should the nurse place the client when the cabbage tube is being inserted? Cabbage means हुन्छ feeding by tube, feeding गराउनु, just opposite of lavage. Lavage means washing out the body cavity such as the colon or the stomach either by use of the water or by medication solutions. यसमा सोधिरहेछ क्वेसनमा क्याबेजको बेलामा चाहिँ कुन पोजिसन मेन्टेन गर्नुपर्छ? अप्सन ए सुपाइन पोजिसन, अप्सन बी मिड फ्लावर पोजिसन, अप्सन सी हाई फ्लावर पोजिसन, अप्सन डी टेन्डर बर्ड्स पोजिसन्स. द राइट एन्सर इज अप्सन सी हाई फ्लावर पोजिसन मेन्टेन गर्नुपर्छ क्याबेजको बेलामा र जस्ट अपोजिट ल्याबेजको बेलामा लेफ्ट लेटरल पोजिसन मेन्टेन गर्नुपर्छ. ल्याबेजको बेलामा लेफ्ट लेटरल पोजिसन एन्ड क्याबेजको बेलामा हाई फ्लावर पोजिसन मेन्टेन गर्नुपर्छ. क्वेसन नम्बर 23. Which electrolyte of intracellular fluid is the most important? Option A sodium chloride, Option B chloride, Option C calcium, Option D potassium. Intracellular fluid सोधिरहेछ. So the right answer is Option D potassium. Extracellular fluid मा सोडियम आउँछ र intracellular fluid मा पोटासियम आउँछ. Question number 24. When the elevated temperature fluctuates widely but does not reach normal level between fluctuations is called? Option A constant fever, Option B remittent fever, Option C intermittent fever, Option D relapsing fever. The right answer is Option B remittent fever. Option A मा constant fever दिएको छ. Constant fever means no change. Option C मा intermittent fever दिइराखेको छ. Intermittent fever is a type of fever in which there is an interval where the temperature is elevated for several hours followed by an interval when temperature drop back to normal. And option D मा दिइराखेको छ यहाँ relapsing fever means is a bacterial infection fever. Question number 25. Which is the unfavorable factor affecting wound healing? कुन फ्याक्टर वुन्ड हिलिङको लागि हेल्प गर्दैन? अनफेभरेबल फ्याक्टर हो. अप्सन ए यङ एज, अप्सन बी इन्टेक प्रोटिन क्याल्सियम भिटामिन सी, अप्सन डी हेमोरेज, अप्सन डी एबोडेन्ट ब्लड सप्लाई टु द इन्जर्ड पार्ट. द राइट एन्सर इज अप्सन सी हेमोरेज. हेमोरेज इज अ अनफेभरेबल फ्याक्टर एफेक्टिङ वुन्ड हिलिङ. क्वेसन नम्बर 26. For safe administration of drugs, the nurse should follow right. Option A 4 rights, Option B 5 rights, Option C 6 rights, Option D 7 rights. The right answer is Option C 6 rights. यो पहिलाको कन्सेप्टमा थियो 6 राइट. अहिले चाहिँ बढिसकेको छ 11 12 कतिवटा भइसकेको छ राइट्स बट पहिलाको फलो नै चलिरहेको छ अहिलेसम्म. सो द 6 राइट हुन्छ यसमा. 6 राइटमा आउँछ राइट डोज, right patient, right time, right documentation, right medication and right route. Question number 27. The muscle of upper arm for administering intramuscular injection is? Option A gluteus medium, Option B gluteus minimus,
ऑप्शन सी डेल्टोइड मसल, ऑप्शन डी भास्टस लेटेरालिस। इन्ट्रामस्कुलरको लागि कुन चाहिँ साइड युज गर्छ, कुन मसल युज गर्छ? अप्सन सी डेल्टोइड मसल, आडमा यो हुन्छ। अर्को भनेको ग्लुटियस मिडियम भनेको हिप मसल हो, ग्लुटियस मिनिमस भनेको डिपेस्ट एन्ड द सर्टेस्ट मसल हो, एन्ड भास्टस लेटेरालिस भनेको मसल इन थाई, थाईको मसललाई चाहिँ भास्टस लेटेरालिस भन्छ। क्वेसन नम्बर 28, द प्रोसेस विच मेक्स इनएमिनेन्ट अब्जेक्ट सेफर टु बी ह्यान्डल्ड बाई हेल्थ पर्सनल बिफोर क्लिनिङ इज? ऑप्शन ए स्टेरिलाइजेसन, ऑप्शन बी हाई लेवल डिसइन्फेक्शन, ऑप्शन सी डिकन्टामिनेसन, ऑप्शन डी क्लिनिङ। The right answer is option C, decontamination. Sterilization means the process of making something free from bacteria or other living microorganism. अरू अप्सन चाहिँ यसमा मिल्दैन, म्याचिङ हुने खाले छैन। क्वेसन नम्बर 29, द बेस्ट टाइप अफ सल्युसन टु बी युज फर द इरिगेसन अफ युरिनरी क्याथेटर इज? यो क्वेसन पहिला पनि आइसकेको छ, रिपिट क्वेसन दिइसकेको छ यसमा। अप्सन ए डिस्टिल वाटर, अप्सन बी नर्मल सलाइन, ऑप्शन सी टैप वाटर, ऑप्शन डी वार्म वाटर। द राइट आंसर इज ऑप्शन बी नॉर्मल सलाइन। क्वेश्चन नंबर 30, द मोस्ट इम्पोर्टेंट वे टू प्रिवेंट द स्प्रेड ऑफ इन्फेक्शन इज? ऑप्शन ए वेयरिंग ग्लव्स, ऑप्शन बी हैंड वॉशिंग, ऑप्शन सी वेयरिंग मास्क, ऑप्शन डी आइसोलेटिंग विल पेशेंट। The right answer is option B, hand washing. Hand washing is the most important way to prevent the spread of infection. The hand washing मा पनि स्टेपहरु हुन्छ जुन मध्ये फ्रिक्सन इज द मोस्ट इम्पोर्टेन्ट। ह्यान्ड वाशिङको पनि टाइप्स हुन्छ, मेडिकल ह्यान्ड वाशिङ एन्ड सर्जिकल ह्यान्ड वाशिङ, दुईटैको चाहिँ टाइमिङ डिफ्रेन्ट हुन्छ। क्वेसन नम्बर 31, व्हिच इन्स्ट्रुमेन्ट इज युज टु टेस्ट द क्लाइन्ट्स हियरिङ? ऑप्शन ए स्टेथोस्कोप, ऑप्शन बी टर्निङ फोक, ऑप्शन सी ओटोस्कोप, ऑप्शन डी रिफ्लेक्स ह्यामर। हियरिङको लागि युज गर्ने भनेको टर्निङ फोक। द राइट आन्सर इज ऑप्शन बी टर्निङ फोक। स्टेथोस्कोप ब्लड प्रेसर्स अथवा साउन्डहरू चाहिँ सुन्नको लागि युज गर्छ। ओटोस्कोप भने एयर चेकको लागि युज गर्छ। रिफ्लेक्सेस भनेको चाहिँ बडीमा रिफ्लेक्सेसहरू प्रेजेन्ट छ एब्सेन्ट छ त्यो चेक गर्नको लागि चाहिँ रिफ्लेक्सेस ह्यामर युज गर्छ। नेक्स्ट क्वेसन, which one of the following method is appropriate for maintaining airway in a case of suspected cervical injury? Option A head tilt chin maneuver, option B head down and chin down maneuver, option C jaw thrust maneuver, option D extend the neck. The right answer is option C jaw thrust maneuver use गर्छ यसमा। Next question, if the client is kept on a pulse oximeter, what will be the range of oxygenation displayed? Pulse oximeter को चाहिँ नर्मल कति हुन्छ अक्सिजन सेचुरेसन? ऑप्शन ए 80 to 85%, ऑप्शन बी 70 to 80%, ऑप्शन सी 95 to 100%, ऑप्शन डी 60 to 70%। यसको आन्सर हुन्छ ऑप्शन सी 95 to 100%, नर्मल रेंज हो यसको। Question number 34, after tube feeding, the next action the nurse should take is to? Option A place the client on his back, option B clamp the tube, option C install plain water down to the tube, option D place the client on his left. The right answer is option C install plain water down to the tube. इफ अप्सनमा यो दिएको हुँदैन भने क्लाइम्ब द ट्युब लगाउनु पर्छ। फर्स्टमा आफ्टर फिडिङ प्लेन वाटर चाहिँ राख्नुपर्छ, त्यसपछि क्ल्याम्प गर्नुपर्छ ट्युबलाई। क्वेसन नम्बर 35, UTI developed after Foley catheter insertion. This type of infections would be termed as? Option A opportunistic infection, option B exogenous infection, option C iatrogenic infection, option D viral infection। ETI गराउँछ फोली क्याथेटरले। कुन इन्फेक्सन भयो? आइट्रोजेनिक इन्फेक्सन। द ऑप्शन सी इज राइट आन्सर, आइट्रोजेनिक इन्फेक्सन। क्वेसन नम्बर 36, टाइम रिक्वायर्ड फॉर decontaminating the used gloves and instrument is 0.5% chlorine solution is? 10 minutes, option B 20 minutes, option C 30 minutes, option D 40 minutes। The right answer is option A 10 minutes.
डिकन्टामिनेटेड सब ग्लोभ्स एन्ड द इन्स्ट्रुमेन्टहरू जब क्लोरिन सल्युसन 0.5% राखेर युज गर्छ त्यतिखेर चाहिँ टाइमिङ भनेको 10 मिनट्सको लागि हुन्छ। क्वेसन नम्बर 37 अ लाइफ थ्रेटनिङ इमिडिएट reaction after administration of drug resulting respiratory distress, sudden severe bronchospasm is called. Option A cumulative effect, option B adverse effect, option D drug allergy, option C anaphylactic shock. The right answer is option D anaphylactic shock. Next question. The first step to taken for a client with fracture would be option A reassure the client, option B transfer to healthy facility, option C use of padding, option D immobilization. Right answer is option D immobilization. फ्र्याक्चर को बेलामा मोबिलाइज गर्नु भएन पेशेन्टलाई। इफ मोबिलाइज गरिरहेछ पेशेन्टलाई भने बोन डिस्लोकेसन हुन सक्छ र पेनको लेभल बढ्न सक्छ, त्यही भएर चाहिँ मोबिलाइज गर्नु भएन पेशेन्टलाई फ्र्याक्चरमा। क्वेसन नम्बर 39 In Maslow hierarchy of physiological needs, the human need of greatest priority is. Maslow hierarchy को 5 वटा need हुन्छ। First need is physiological need, second need is safety need, third is love and belonging need, fourth one is esteem need, fifth one is self actualization need. Physiological need मा योहरू पर्छ यहाँ दिएको अप्सन लाइक लभ, इलिमिनेसन, न्युट्रिसन, अक्सिजन र यो मध्ये कुनको फर्स्ट प्रायोरिटी दिने ग्रेटेस्ट प्रायोरिटी भन्ने कुन हुन्छ? Right answer is option D oxygen. Question number 40 confirmation diagnostic test of breast cancer is option A fine needle aspiration test, option B mammography, option C biopsy, option D self breast examination. Confirmatory diagnostic test हुन्छ breast cancer को लागि option A fine needle aspiration test is the right answer. Question number 41 a person faced death of relative following accident and is now at the stage of crisis. The nurse understand it is as option A developmental crisis, option B situational crisis, option D maturational crisis, option D social crisis. Accident को कुरा दिएको छ यहाँ डेथ सँग फेस गरिरहेको छ that means situational crisis. The right answer is option B situational crisis. Question number 42 Lysol is option A sterilization, option B disinfectant, option C antiseptic, option D antifungal agent. Lysol is a disinfectant. Question number 43 The nursing care plan is option A a written guideline for implementation and evaluation, option B a documentation of client care, option C a projection of potential alternation in a client behavior, option D a tool to set goals and project outcomes. Nursing care plan means a written guideline for implementation and evaluation. Option A is right answer. Question number 44 Priorities of planning in nursing process are done by option A information processing model, option B interpersonal theory, option C stage of illness model, option D Maslow hierarchy of human needs. नर्सिङ प्रोसेसमा प्रायोरिटी दिने भनेको मास्लोलाई दिन्छ, ह्युमन निड्सलाई दिन्छ. सो द राइट एन्सर इज अप्सन डी मास्लो हायरार्की अफ ह्युमन निड्स. क्वेसन नम्बर 51 अ पर्सन केम टु द ओपिडी विथ सर्ट साइटेडनेस. A nurse no diet, doctor will prescribe which lens? Option A cylindrical lens, option B convex lens, option C concave lens, option D double lens. सर्ट साइटेडनेस भनेको नजिकको हेर्न सकिन्छ, टाढाको हेर्न सकिँदैन र सर्ट साइटनेस ट्रिटमेन्ट गर्नको लागि युज गर्छ कन्केभ लेन्स. अप्सन सी कन्केभ लेन्स इज राइट एन्सर. ह्युमनमा नर्मल भनेको बाई कन्भेक्स लेन्स हुन्छ. लङ साइटेडनेस भनेको टाढाको हेर्न सकिन्छ, नजिकको हेर्न सकिँदैन र लङ साइटेडनेसमा कन्भेक्स लेन्स युज गर्छ. सर्ट साइटेडनेसमा कन्केभ लेन्स र लङ साइटेडनेसमा कन्भेक्स लेन्स युज गरिन्छ. नेक्स्ट क्वेसन
What is the antidote of organophosphate poisoning, which is seen most common poisoning in Nepal? Option A naltrexone, option B 100% oxygen, यहाँ oxygen हुन्छ, option C atropine, option D none. The right answer is option C atropine. एन्टिडोट हो organophosphorusको, जुन भनेको मोस्ट कमन हुन्छ नेपालमा, र चाइल्डमा मोस्ट कमन भनेको केरोसिन हुन्छ। क्वेसन नम्बर 53 ... साइकोसिस। ऑप्शन ए डेलिरियम, ऑप्शन बी डिसोसिएटिव डिसऑर्डर, ऑप्शन सी डिमेंशिया, ऑप्शन डी डेथ। The right answer is option C dementia. Dementia is a psychological problem, or the delirium and dissociative disorder is a neurological problem. Question number 54. A temporary colostomy is performed on a client with colon cancer. The nurse is aware that the proximal end of double barrel colostomy. Option A is the opening on the client's left side. Option B is the opening on the distal end on the client's left side. Option C is the opening on the client's right side. Option D is the opening on the distal right side. The right answer is option C is the opening on the client's right side. Question number 55. Which of the following is bacteriostatic? Option A rifampicin, option B isoniazid, option C pyrazinamide, option D ethambutol. ब्याक्टेरियोस्ट्याटिक भनेको इथ्याम्बुटोल हुन्छ। द राइट एन्सर इज अप्सन डी इथ्याम्बुटोल। अदर अप्सन रिफाम्पिसिन, आइसोनियाजाइड, पाइराजिनएमाइड, द्याट्स अल आर ब्याक्टेरिसाइडल। यो टिबीको ट्रिटमेन्टको लागि युज गर्ने मेडिसिन्सहरू हो। क्वेसन नम्बर 56. विच वान अफ द फलोइङ इज द कम्युनिस्ट हेलुसिनेसन? हेलुसिनेसन मिन्स an experience involving the apparent perception of something not present. जुन कुरा प्रेजेन्ट हुँदैन त्यो चाहिँ पर्सिभ गर्छ पर्सनले, द्याट मिन्स हेलुसिनेसन। हेलुसिनेसनको डिफ्रेन्ट टाइप्सहरू हुन्छ, त्यो मध्ये कुन चाहिँ कमन टाइप हो? यहाँ अप्सनतिर राखेको छ भिजुअल हेलुसिनेसन, अडिटरी हेलुसिनेसन, अल्फ्याक्टरी हेलुसिनेसन, टक्टाइल हेलुसिनेसन। द मोस्ट कमन हेलुसिनेसन इज अडिटरी हेलुसिनेसन। अप्सन बी इज राइट एन्सर, अडिटरी हेलुसिनेसन। Question number 57. Dr. Smith has determined that the client with hepatitis has contracted the infection from contaminated food. The nurse understands that this client is most likely experiencing what type of hepatitis? Contaminated food बाट कुन हेपाटाइटिस चाहिँ इन्फेक्सन गराउँछ, कुन हेपाटाइटिस लाग्छ? अप्सन ए हेपाटाइटिस ए, अप्सन बी हेपाटाइटिस बी, ऑप्शन सी हेपाटाइटिस सी, ऑप्शन डी हेपाटाइटिस डी। द राइट एन्सर इज ऑप्शन ए हेपाटाइटिस ए, कन्टामिनेटेड फूडबाट चाहिँ सर्छ। नेक्स्ट क्वेसन. द नर्स इज केयरिङ फर अ मेल क्लाइन्ट विथ द डायग्नोसिस अफ क्रोनिक ग्यास्ट्राइटिस. द नर्स मोनिटर्स द क्लाइन्ट नोइङ दैट दिस क्लाइन्ट इज एट रिस्क फर विच भिटामिन डिफिसियन्सी. क्रोनिक ग्यास्ट्राइटिस भएको छ भने कुन भिटामिन्सको डिफिसियन्सी भएको होला? अप्सन ए भिटामिन डी, अप्सन बी भिटामिन B12, अप्सन सी भिटामिन सी, अप्सन डी भिटामिन ई. द राइट एन्सर इज अप्सन बी भिटामिन B12 को डिफिसियन्सीले ग्यास्ट्रिक क्रोनिक ग्यास्ट्राइटिस गराउँछ। नेक्स्ट क्वेसन. द क्लासिकल सिम्टम्स द्याट डिफाइन ब्रेस्ट क्यान्सर इन्क्लुड द फलोइङ एक्सेप्ट. कुन चाहिँ यसमा पर्दैन? अप्सन ए पिङ्क पेल स्किन, अप्सन बी सोलिटरी इरेगुलर सेप्ड मास, अप्सन सी फर्म नन टेन्डर नन मोबाइल मास, अप्सन डी एबनर्मल डिस्चार्ज फ्रम द निप्पल. द राइट एन्सर इज अप्सन ए पिङ्क पेल स्किन, यसमा चाहिँ हुँदैन। नेक्स्ट क्वेसन. विच अफ द फलोइङ कन्डिसन सुड बी गिभन प्रायोरिटी? ऑप्शन ए ब्लन्ट ट्रमा इंजुरी, ऑप्शन बी हेड इंजुरी, ऑप्शन सी भेन्ट्रिकुलर फाइब्रिलेसन, ऑप्शन डी शक. मोस्ट प्रायोरिटी दिने भनेको भेन्ट्रिकुलर फाइब्रिलेसनलाई दिन्छ। सो द राइट एन्सर इज ऑप्शन सी भेन्ट्रिकुलर फाइब्रिलेसन. क्वेसन नम्बर 61.
A male adult client with a cystic fibrosis is admitted to an acute care facility with an acute respiratory infection. Prescribed respiratory treatment includes chest physiotherapy. When should the nurse perform this procedure? Option A, immediately before a meal. Option B, at least 2 hours after a meal. Option C, when bronchospasm occur. Option D, when secretions have mobilized. The right answer is option B, at least 2 hours after a meal. Next question, pulmonary disease COPD, which nursing action best promote adequate gas exchange? Options: encouraging the client to drink 3 glasses of fluid daily. Option B, keeping the client in a semi-flowered position. Option C, using a high flow ventral mask to deliver oxygen as prescribed. Option D, administering a sedative as prescribed. The right answer is option C, using a high flow ventral mask to deliver oxygen as prescribed. Question number 63. Which of the following diet instructions should be given to the client with a recurring urine tract infection? Option A, increase intake of meats. Option B, avoid citrus fruits. Option C, perform perineal care with hydrogen peroxide. Option D, drink a glass of cranberry juice every day. The right answer is option D, drink a glass of cranberry juice every day. Next question, arthritis is a problem of option A, bones. Option B, joints. Option C, muscles. Option D, nerves. Arthritis means inflammation of joints. बोन को इन्फेक्सन भएको छ भने ओस्टियोमालाइटिस. मायोसाइटिस इज द कन्डिसन अफ मसल. न्युराइटिस इज द कन्डिसन अफ नर्भ. एन्ड आर्थराइटिस इज द प्रब्लम अफ जोइन्ट्स. नेक्स्ट क्वेसन, इन टोन्सिल येलो स्पॉट इज सीन ड्यूरिंग ऑप्शन ए एपिग्लोसाइटिस. ऑप्शन बी फ्रेन्जाइटिस. ऑप्शन सी टोन्सिलाइटिस. ऑप्शन डी नन. येलो स्पट कतिखेर देखिन्छ टोन्सिलमा? द राइट एन्सर इज ऑप्शन सी, टोन्सिलाइटिसमा चाहिँ येलो स्पट देखिन्छ. द्याट इज इन्फेक्सन एन्ड इन्फ्लामेसन अफ टोन्सिल इज नोन एज टोन्सिलाइटिस. क्वेसन नम्बर 66. द क्लाइन्ट इज ह्याभिङ ECT फर ट्रिटमेन्ट अफ सिभियर डिप्रेसन. Which of the following indicates that the client ECT has been effective? डिप्रेसनको पेसेन्टलाई ECT दिन्छ र कतिखेर इफेक्टिभ भएको छ ECT भने बुझिन्छ. अप्सन, द क्लाइन्ट लुजेस कन्सियसनेस. अप्सन बी, द क्लाइन्ट भोमिट्स. अप्सन सी, द क्लाइन्ट्स EGG indicates tachycardia. Option D, the client has a grand mal seizure. Answer is option D, the client has a grand mal seizure. Next question, which of the following has a fecal-oral transmission? Option A, hepatitis A. Option B, hepatitis B. Option C, hepatitis C. Option D, all of the above. Fecal-oral transmission भनेको hepatitis A हुन्छ. The right answer is option A, hepatitis A. Question number 68. A client is admitted to the unit 2 hours after an explosion causes burn to the face. The nurse would be most considered with the client developing which of the following? Option A, hypovolemia. Option B, laryngeal edema. Option C, hyponatremia. Option D, hyperkalemia. The right answer is option B, laryngeal edema. Question number 69. The nurse is evaluating nutritional outcome for an elderly client with bulimia. Which data best indicates that the plan of care is effective? Bulimia means के हुन्छ? It is an emotional disorder characterized by a disturbed body image and an obsessive desire to lose weight, in which bouts of extreme overeating are followed by fasting or self-induced vomiting.
अप्सन के दिइराखेको छ द क्लाइन्ट सेलेक्ट्स अ ब्यालेन्स डाइट फ्रम द मेन्यू अप्सन बी द क्लाइन्ट्स हेमोग्लोबिन एन्ड हेमाटोक्रिट इम्प्रुभ अप्सन सी द क्लाइन्ट्स टिस्यू टर्गर इम्प्रुभ्स अप्सन डी द क्लाइन्ट्स गेन वेट यसको एन्सर हुन जान्छ अप्सन डी द क्लाइन्ट गेन्स वेट नेक्स्ट क्वेसन AIDS can be transmitted by option A saliva, option B tears, option C semen, option D all of the above. यसको एन्सर हुन्छ अप्सन सी सेमिन। यो क्वेसनमा धेरैजनाले कन्फ्युजन आउन सक्छ जस्तै कि अरू टियर सेलेभाबाट पनि सर्छ भने चाहिँ स्टुडेन्टहरूको दिमागमा आउन सक्छ साथीहरू AIDS ओन्ली सेमिनबाट चाहिँ ट्रान्समिटेड हुन्छ यो अप्सनमा दिएको मध्ये अरू सेलेभा र टियरबाट चाहिँ ट्रान्समिटेड हुँदैन। नेक्स्ट क्वेसन द क्लाइन्ट इज एडमिटेड फलोइङ रिपेयर अफ फ्र्याक्चर टिबिया एन्ड कास्ट एप्लिकेसन which nursing assessment should be reported to the doctor? Option A pain beneath the cast, option B warm twist, option C pedal pulses weak and rapid, option D paresthesia of the twist. The right answer is option D paresthesia of the twist भयो भने चाहिँ डाक्टरलाई रिपोर्ट गर्नुपर्छ फ्र्याक्चरको बेलामा। नेक्स्ट क्वेसन vomiting should not be induced in the option A cyanide poisoning, option B organophosphorus poisoning, option C kerosene poisoning, option D organochlorine poisoning. The right answer is option C kerosene poisoning. kerosene poisoning भनेको मोस्ट कमन हुन्छ बच्चामा चाइल्डमा मोस्ट कमन भनेको kerosene poisoning र organophosphorus इज द मोस्ट कमन poisoning इन नेपाल। एडल्टमा आउँछ एज होलमा आउँछ र केरोसिन भनेको बच्चामा आउँछ र kerosene poisoningमा भोमिटिङ गराउनु हुँदैन। Next question, the airway is opened by option A tilting the head and lifting the chin, option B flexing the head towards the chest, option C tilting the head laterally, option D compressing the chest. The right answer is option A tilting the head and lifting the chin. Next question, heat stroke may be caused by option A insufficient heat loss, option B too high generation of heat, option C A and B, option D sufficient loss of heat. The right answer is option C both A and B. Question number 75, a client has cancer of the pancreas, the nurse should be most considered about which nursing diagnosis? पेनक्रियाज क्यान्सर भएको छ भने मोस्ट प्रायोरिटी नर्सिङ डायग्नोसिस के होला? अप्सन्स अल्टरनेसन इन न्युट्रिसन, अप्सन बी अल्टरनेसन इन बावेल इलिमिनेसन, अप्सन सी अल्टरनेसन इन स्किन इन्टेग्रिटी, अप्सन डी इन्सुफिसियन्ट इन्डिभिजुअल कपिङ। द राइट एन्सर इज अप्सन ए अल्टरनेसन इन न्युट्रिसन। साथीहरू हजुरहरूले थाहा छ एनएनसीको इक्जाममा 150वटा क्वेसन सोध्छ। यो भिडियोमा सेट 4A मा मैले 75वटा क्वेसन्स इन्क्लुड गरेको छु। यो भिडियो लामो हुन जान्छ त्यही भएर म रिमेनिङ क्वेसन्सहरू चाहिँ सेट 4B मा चाहिँ हाल्नेछु। आजको लागि यति। थ्याङ्क यू सो मच।